Les ennemis firent tant, harcelant, pillant et maraudant, qu'ils arrivèrent à Seuilly, où ils détroussèrent hommes et femmes et prirent tout ce qu'ils purent. Rien ne leur parut trop chaud ou trop pesant. Le bourg ainsi pillé, ils se dirigèrent vers l'abbaye, mais la trouvèrent bien close et verrouillée. Alors, le gros de la troupe passa outre, à l'exception de 7 compagnies de gens de pied et de 200 lances, qui restèrent sur place et rompirent les murailles du clos pour gâcher toute la vendange. Les pauvres diables de moines ne savaient auquel de leurs saints se vouer. Ils décrétèrent alors qu'ils feraient une belle procession, à grand renfort de psaumes et de litanies, contre les embûches de l'ennemi, avec de beaux répons pour la paix. Il y avait alors, à l'abbaye, un moine cloîtré, nommé frère Jean des Saint-Omer, jeune, fier, pimpant, joyeux, pas manchot, hardi, courageux, décidé, haut, maigre, bien fondu de gueule, bien servi en nez, beau débiteur d'heures, beau débrideur de messe, beau décroteur de vigile, et pour tout dire, en un mot, un vrai moine. En entendant le bruit que faisaient les ennemis dans le clos de leur vigne, il sortit pour voir ce qu'ils faisaient. En s'apercevant qu'ils vendangeaient le clos sur lequel reposait leur boisson pour toute l'année, il s'en retourne dans le cœur de l'église, où se trouvaient les autres moines, tous pétrifiés comme fondeurs de cloches, et voyant qu'ils chantaient « Ini penenetum, nenum num ini imi imi ». C'est bien cela chanter, dit-il, vertu Dieu, que ne chantez-vous, adieu panier, vendanges sont faites. Je me donne au diable s'ils ne sont pas dans notre clos, à couper si bien cèpes et raisins, qu'il n'y aura plus rien à grappiller pendant 4 ans. Ventre Saint-Jacques, que boirons-nous pendant ce temps-là, nous autres pauvres diables? Messieurs, écoutez, vous autres qui aimez le vin, par le corps Dieu, suivez-moi. Ce disant, il mit bas son grand habit et se saisit du bâton de la croix, mit son front dans l'écharpe et frappa brutalement sur les ennemis, sans ordre, sans enseigne, ni tambour. Aux uns, il écrabouillait la cervelle, à d'autres, il brisait les bras et les jambes, à d'autres, il démettait les vertèbres du cou, à d'autres, il disloquait les reins, effondrait le nez, pochait les yeux, fendait les mâchoires, enfonçait les dents dans la gueule, défonçait les omoplates, déboîtait des fémurs. Si l'un d'eux voulait s'enfuir, il lui faisait voler la tête en morceaux en le frappant à la suture occipito-pariétale. Si un autre montait un arbre, croyant y être en sécurité, avec son bâton, il l'empalait par le fondement. À d'autres, il crevait si violemment le nombril qu'il leur faisait sortir les tripes. À d'autres, il perçait le boyau du cul à travers les couilles. Croyez bien que c'était le plus horrible spectacle qu'on ait jamais vu. Les uns mouraient sans parler, les autres parlaient sans mourir. Les uns mouraient en parlant, les autres parlaient en mourant. Ainsi, grâce à son exploit, tous ceux de l'armée qui étaient entrés dans le clos furent exterminés, et leur nombre se montait à 13 622, sans compter les femmes et les enfants, bien entendu. Je viens de vous présenter Frère Jean des Saint-Omer de François Rabelais. Attends, il doit y avoir des potes comme ça, des pauvres trottes. Jojo, voici donc quelques rires, quelques vins, quelques blondes. J'ai plaisir à te dire que la nuit sera longue à devenir demain. Jojo, moi je t'entends rugir, quelques chansons marines ou des bretons devinent que Saint-Caste doit dormir tout au fond du brouillard. 6 pieds sous terre, Jojo, tu chantes encore. 6 pieds sous terre, tu n'es pas mort. Jojo, ce soir comme chaque soir, nous refaisons nos guerres. Tu reprends Saint-Nazaire, je refais l'Olympien au fond du cimetière. Jojo, nous parlons en silence d'une jeunesse vieille. Nous savons tous les deux que le monde sommeille par manque d'imprudence. Jojo, tu me donnes en riant des nouvelles d'en bas. Je te dis, mort aux cons, bien plus cons que toi, mais qui sont mieux portants.
Jojo, tu sais le nom des fleurs, tu vois que mes mains tremblent, et je te sais qui pleure pour noyer de pudeur mes pauvres de commun. Jojo, je te quitte au matin pour de vagues besognes parmi quelques ivrognes, des amputés du cœur qui ont trop ouvert les mains. Jojo, je ne rentre plus nulle part, je m'habille de nos rêves, orphelin jusqu'aux lèvres, mais heureux de savoir que je deviens déjà. 6 pieds sous terre, Jojo, tu n'es pas mort. 6 pieds sous terre, Jojo, je t'aime encore. Je viens de vous présenter Jojo de Jacques Brel.